Ayam batanyo ka amaknyo, "Mak," kecek ayam, "manusia tu banyak nagalanyo. Profesor, doktor, insinyur, SH, MH, MPd, MM. Awak ayam se namo awaknyo, Mak." Baa tu. Galak induak ayam ko. "Saba se lah, Nak. Manusia tu kutiko iduik galanyo banyak. Ado nan urang Minang nyo, nyo ustad, namonyo Ristawardi. Itu galanyo Datuak Marajo nan Batungkek Ameh, atau Golden Stick. Tapi kutiko nyo iduik tu nyo," kecek ayam, "kalau lah mati, alah bamandian mayik tadi, alah basalat mayik tadi. Pabilo ka bakubua mayik tadi?" Ah, mayik se namo awak lah, Pak. Ilang profesor tadi. Tapi kalau ayam lah mati, ado ayam geprek, ado ayam lado ijau, ya kan? Ha, ado fried chicken, ado ayam babali namonyo, ado ayam kecap manis, ya kan? Ha, ini Bapak, banyak gala ayam ko setelah mati. Nan kaduo, gala banyak ko, Pak, indak sadonyo batua doh. Ado nan nyo bali se gala tu, Pak. Dek pitihnyo banyak, nyo ndak kuliah doh. Ndak kuliah, datang agak duo kali. Nah, ko nyo lah doktor lo. Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi, bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kaziminal ghaiza wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Safinatullah, Kampuang Tualang, Kecamatan Tualang, Kabupaten Siak. Jadi, saketek se bedanyo nyo, Tualang ciek, Tulang ciek. Nah. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jemaah yang kami hormati, Bapak Camat, Bapak Lurah, Bapak Kepala Kampung, pegawai sarak, pegawai adat yang didahulukan oleh anak kamanakan selangkah, ditinggikan seranting. Kenapa orang kita sangat bijak sekali, Pak? Dahulunyo tu salangkah, tingginyo sarantiang. Kalau ampek langkah, Pak, sasek niniak mamak tu, sulik mangajanyo di lakang. Sahinggo nyo lah masuak ka Sungai Siak, lah hanyuik. Iya kan? Ha, jadi salangkah sajo bisa kito awai baliak. Iya kan? Ha, ditinggikan sarantiang. Kalau jauah nanyo tinggi ka ateh dari awak, itu payah maawainyo. Ha. Makanya niniak mamak harus sadar ketika memimpin anak kamanakan, tinggi awak tu hanyo sarantiang, dahulu awak salangkah. Perbedaan kita di dalam agama bukan ketinggian pangkat itu, tapi ketakwaan. Ya kan? "Inna akramakum indallah atqakum." Semulia-mulia kamu itu di sisi Allah yang paling takwa dari kamu. Dia orang yang paling takwa, yang paling mulia itu. Kemudian yang kami hormati ibu-ibu semua, mudah-mudahan bisa meniru istri Fir'aun, bisa meniru istri Nabi Ibrahim. Istri Fir'aun tu hebat, Pak. Suaminya yang jahat. Nah. Siapa nama istri beliau? Ibu-ibu Aisyah. Itu sudah dibikinkan oleh Allah rumah di dalam surga. Jadi sudah dimintanya, lah siap rumah tu. Jadi kalau ibu-ibu nanti masuk surga, masuk ke dalam nampak rumah cantik bermerek Aisyah, tu rumah istri Fir'aun. Itu kalau ibu lai masuk surga. Kalau masuk narako, ndak ka nampak. Iya kan? Saya doakan ibu-ibu yang datang sore ini masuk surga semua. Kenapa istri Fir'aun itu jadi panutan? Ada tiga wanita yang jadi panutan. Yang pertama, Ibu Khadijah, istri Nabi Muhammad. Yang kedua, istri Fir'aun, walaupun suaminya kafir. Yang ketiga, anak Rasulullah, Ibu Fatimah, istrinya Ali. Yang selama pernikahan ndak pernah dicilok kayo. Bansaik se iduik Ali tu, Pak. Itu takdir Allah ka inyo. Iya kan? Samo jo basalimuik kain saruang. Dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak, di kaki rangik mamantak, di kapalo kapindiang marangkak. Iya kan? Tapi Fatimah itu setia kepada suaminya. Jadi kesetiaan, ketentraman rumah tangga tu ndak bisa dijamin dengan materi. Iya kan? Maka ketaatan beragama dan mendalami arti rumah tangga itu didalami bana dek Ibu Fatimah, dek amak, dek istri Nabi yang bernama Ibu Khadijah dan Ibu Aisyah. Tu wanita-wanita ulet, wanita terpuji. Siapa lagi? Maryam, ibunya Nabi Isa. Kalaulah Maryam itu tidak orang teguh, Pak, cobaan barek ka inyo. Indak balaki manganduang. Cubolah ibu bayangkan, kok tibo di awak musibah, awak ndak ado bazina, awak ndak ado dipergauli laki-laki, tapi tibo-tibo manganduang. Kiro-kiro lai amuah urang tualang ko picayo? Indak, Pak. Ambo samo jo Siti Maryam ko mah. Ndak ado ge ambo bazina, ado amil se tibo-tibo. Lai picayo urang? Ndak. Siti Maryam tu ndak percaya urang, Pak. Orang yang indak picayo jo Siti Maryam tu, Pak, labiah banyak dari urang Islam. Berapa orang di dunia ini yang mengatakan Allah itu beranak? Istri Allah itu Maryam, putra Allah itu Isa. Itu lebih dari 4 miliar, Pak. 5 miliar. Orang yang menganut agama Katolik, nan mangecekan Allah baranak. Urang nan picayo dengan Qul huwallahu ahad, tu 2 miliarnyo, Pak. Itulah masuak nan tak sambayang itu. Kecek apak urang Islam ko salat sasadonyo. Ambo yakin, walau di tualang ko namonyo urang Siak, urang Malin tu, urang Siak tu kalau di kampuang kami, urang tahu jo agamo, tapi ambo yakin, ndak sadonyo urang Islam salat siko. Iyo ndak? Mangaku se lah, jan malu lah lai. Ini, Pak. Iya kan? Walaupun orang Katolik itu sekarang sudah banyak pula yang menjual gerejanya. Ambo diundang mangaji ka Sydney, Pak, itu manaiaki musajik dari gereja. Diundang ambo ka Australia dek urang Minang. Jadi dari segi jumlah mereka banyak, kualitasnya juga tidak lagi. Lah banyak lo inyo ndak picayo bahaso agamonyo tu ndak bana. Ya kan? Ya kan? Ha, jadi orang yang mengatakan Allah itu beranak banyak jumlahnya. Apolai kalau anak gadih awak co itu kini. Nyo ndak ado pergaulan bebas, ndak tahu jo laki-laki bapacaran, pi tibo-tibo nyo hamil sarupo Siti Maryam. Itu berat cobaan itu. Pasti orang ndak dah percaya, Bu. Iya kan? Ah, itu. Namun Siti Maryam itu, ibu-ibu, makannya setiap hari dari sorga. Tiok masuak Imran ka mihrab masjid, "Iko dari ma makanan ko, Maryam?" "Iko dari sisi Allah," baratinyo dari sarugo. Urang tualang ko lah dapek pakirim makanan dari sarugo. Taragak se di martabak Mesir mambali kalau ndak pandai mambuek. Apolai makanan dari sarugo. Pai lai dapek kami tu, Ustaz, insyaallah. Amalkan beko ayat nan ambo baco tadi. Nah, kini, sekarang kita mengambil contoh. Saya doakan ibu-ibu seperti istri Fir'aun, seperti Maryam, seperti Ibu Fatimah, seperti Ibu Khadijah. Ya kan? Karena ibu-ibu ini tiang negara, Bu. Kalau ibu-ibunya baik, maka negara ini akan baik. Ibu-ibunya rusak, negara ini akan rusak. Jadi ibu-ibu harus berakhlak baik. Jan tagoda jo laki-laki nan manih muluik. Laki-laki ko asa dapek, Bu. Ya kan? Muluiknyo manih. Ha, awak lah itu-itu sajo. Ya kan? Ha, ini. Ha. Kenapa istri Fir'aun itu bisa dibikinkan rumah dalam surga, sedangkan suaminya kafir? Dia hormat dengan suaminya. Kewajiban berumah tangga itu dipenuhi. Pagi-pagi, kalau istri Fir'aun tu ka mamasak, Bu, anyo tanyo ka Fir'aun dulu, "Da Fir, a nan ka lamak samba ari ko, Da Fir? Lauak bawang atau gulai patin?" Ya kan? Ndak Firdaus doh, Firaun. Sedangkan Firaun itu kejam. Kemudian ibu-ibu yang terhormat, ada pula nabi tapi istrinya durhaka. Ini yang dicoba oleh Allah nabinya. Nabi apa itu, Pak Ustaz? Nabi Nuh. Nabi Nuh tu ibu-ibu tahu ndak berapa umurnya? Alun ado urang tualang nan sapanjang tu umurnyo tu. 1050 tahun. Bara ka sehat fisik Nabi Nuh tu, Pak. Ndak ado sakik gulo, ndak ado buto katarak, ndak ado kolesterol, ndak ado darah tinggi. Kini, Pak, umur 30 se lah ado nan lepai urang. Nabi Nuh 1050 tahun. Dilataklah diangkek jadi rasul, itulah 1010 tahun beliau. Diangkek jadi rasul umur 40, alah 1010 tahun berdakwah. Berapa orang yang patuh? Hanya 40 pasang suami istri. Itu yang mau naik kapal ketika banjir akan datang. Istri dan anaknya tidak mau. Oh, diak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian. Kito lah batahun-tahun jadi suami istri, Diak. Salapiak sakatiduaran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Kalau kito pai baralek, kito buek baju papa mama, cek. Kan banyak urang pai baralek suami istri ko sarupo bajunyo kini. Ah, tu baju papa mama namonyo tu. Iya kan, turun dari oto, bapacikan bau bini tu sampai ka tenda. Padahal di rumah bacakak tu mah. Naiaklah ka ateh kapa ko, Diak, banjir ka naiak sampai ka pinggang gunuang. Ndak sampai ati uda kalau adinda anyuik dek aia. Walaupun ndak ka masuak ka Islam, naiaklah ka ateh kapa ko. Adinda istri saya, cek. Ah, Nabi Nuh ko nan ka kito tiru tu, Pak. Walaupun istrinyo mada, Pak, ndak nyo caraian. Dia, Pak, tu nan ka ditiru Nabi Nuh tu. Ko saketek bini batingkah, awak lari se. Rugi awak dinyo, Pak. Iya kan? Anyo rumah lah dibuekan, oto lah dibalian, kobun lah dibalian, atau awak lari. Jangan. Iya kan? Bini kami tu muncuangnyo bijak, Ustaz, muncuangnyo co peluru Rambo, tar, tar, tar. Ciek dek awak, 100 dinyo. Saba se awak, ndak didangan urang padusi ko memang co itu, Pak. Iya kan? Ha. Ambo, Pak, maso ibu iduik, duo kali mangaji malam kan agak talambek pulang tu. Ndak manalepon ge Uda doh, lah cameh den. Ah, awak ndak buliah manjawab tu, kalau manjawab berang. Parnah ambo jawab, Pak, nyo tintiang nyo tangan pungguang ambo. Nyo tagang tu. Iya kan? Ambo padia sajo, Pak. Iko mungkin sore-sore lah lapeh atinyo tu, nyo datang dari lakang. Nyo bawa minyak GPU tu. Nan angek-angek dari Sipadeh tu mah. Da, caliak pungguang Da, Da. Sakik, Da. Maafkan ambo yo, Da, lah tatinju se Uda dek ambo tadi. Ndak baa doh, cak. Babaliak ambo ka lakang, ambo cium se kaniangnyo. Ndak ado lah ambo mandandam doh, Bu. Ah, sampai anak limo. Kalau mandandam ambo tinggaan, iya kan? Tu ndak jadi anak dapek doh. Baa ka malawan ibu tu, nyo anak mamak lo. Kamari pentang, Pak. Jadi, Apak, kalau dapek istri bagak, saba sajo, Pak. Jan dilawan, urang padusi co itu. Iya kan? Ha. Kemudian ibu-ibu baitu lo, kok dapek lo suami nan emosional. Temperamental. Jan dilawan. Apak kau kecek, kan kasa tu. Apak lah maningga, Da, jan Uda sabuik. Badoso awak, Da. Amak kau, amak pai baralek ka Pakanbaru baru, Da. Kok ado pasan Uda, awak sampaian beko, cek. Pandie kau, ambo yo lapeh SD nyo, Uda lai sakolah di Unri dulu, aja lah ambo, cek. Gilo kau, yo malang nah Uda dapek bini gilo tu, baa. Jangan dilawan. Jadi akhirnya istri Nabi Nuh tu ditelan oleh banjir. Nah, sekarang saya tanya ibu-ibu, andaikan ada di nabi di zaman kita sekarang, dapat suami ibu nabi, bangga ndak? Bangga kan? Camat se suami awak lah gadang ati. Ya kan? Ndak tahu ni doh suami ambo sekolah di STPDN tu, cek. Tu kok bisanyo jadi camat. Ado raso bangga dalam ati suami awak jadi pejabat, apolai jadi nabi. Ya. Ada lagi orang berumah tangga ini yang sangat malang dua-duanya suami istri. Sama masuk neraka. Siapa dia? Itulah Abu Lahab. Di ma Ustaz tahu? Di dalam Al-Quran. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dzata lahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum mim masad. Jadi Abu Lahab tu jan apak doa-doaan, Pak. Nyo lah ditatapkan dek Allah masuak narako. Bu, ado ciek lai nan rancak ka kito tiru. Sia tu? Nabi Ibrahim. Baitu, Pak Ustaz. Anaknyo, bininyo, cucunyo, sampai ka Nabi Muhammad, cucunyo tu masuak sarugo sudah. Nah. Baa mangko baitu, Pak Ustaz? Anak baliau Nabi se. Nabi Ibrahim anaknyo Ismail, sudah tu Ishak, sudah Ishak Yakub, sudah Yakub Yusuf, sampai ka bawah ka Nabi Isa. Jadi anak cucunyo jadi nabi, tantu masuak sarugo. Nah, nan ma ibu piliah? Sarupo istri Fir'aun, sarupo istri Nabi Nuh, sarupo Abu Lahab, atau sarupo Nabi Ibrahim? Sarupo Nabi Ibrahim. Yo. Tapi nyo babini duo. Lai talok dek ibu? Baa mangko ibu iyuan tadi? Jadi, walaupun begitu, saya ingin menyampaikan bahwa Nabi Ibrahim tu beristri dua ndak sembarangan, Pak. Ndak samo jo Ibrahim di Tualang, no. Bagaimana beliau sampai beristri dua? Beliau menikah umur 25 tahun. Sudah sampai usianya 100 tahun, belum dapat keturunan. Coba bayangkan itu. Sudah 75 tahun belum dapat anak. Awak se kini 10 tahun lah gelisah, Pak. Iya kan? Sabab anak ko, bapak-bapak, para jamaah, bara nan ka banyaknyo, Pak, awak sayang se ka inyo. Ciek anak sayang. Duo anak sayang, lai muak mancampakkan ka Sungai Siak. Nah, amuah doh, Pak. Tabik se sayang ka anak tu. Sampailah gadang. Iya kan? Ha, begitu semua kita beranak. Ndak ada kita yang benci kepada anak kita itu, sayang. Iya kan? Jadi, suatu sore sudah mandi, tamanuang-manuang Nabi Ibrahim ko. Didakek-i dek istrinyo. "Bu, oh, Bu, kalau ada suami Ibu termenung-menung, jangan dibiarkan. Dakek-i nyo. Tanyoan elok-elok." A kecek Siti Sarah ka Nabi Ibrahim ko, "Daim, ba mangko tamanuang na Daim, dima gajah manyubarang mangko karuah aia di muaro. Ambo caliak Daim rusuah bana, apo nan Daim pikian? Kita ini kan suami istri, ceritakan kepada saya, sedih itu kita bagi berdua, bahagia kita bagi berdua." Serius nah nampaknyo ko, cek Nabi Ibrahim. Iyo, ndak sampai ati ambo mancaliak Daim tamanuang-manuang tu doh, cek. Lai tadanga dek Ibu tu? Ah, itu nan ka ditiru. Jan diariak suami tamanuang tu. Ah, nan bamanuang sore ko, cek. Pailah ka kabun kan bamanuang-manuang sajo. Pailah mamanciang bagai, jan. Tanyakan baik-baik, karano atinyo sadang tarumuak. Nan kato Nabi Ibrahim, "Awak lah lamo nikah, ambo keturunan ndak dapek je. Ambo ingin gak ciek se anak jadinyo laki-laki, untuak jadi nabi. Manggantian ambo jadi nabi." Ah, tamanuang lah Ibu Sarah ko tu. Ba mangko tamanuang, tasingguang jo kecek ambo? Indak, Da. Tapi indak mungkin ambo baranak lai, ambo lah gaek. Ambo lah lamo kropos, eh, monopos. Tapi ambo caliak anak gadih mudo balaki jo urang gaek, baranak. Bialah ambo izinkan Daim babini ciek lai. Sia nan ka bini ambo, cek Nabi Ibrahim. Ado anak angkek awak mah, si Hajir. Sekarang dia sudah dewasa dan taat beribadat. Lai ka namuahnyo jo ambo tu? Yo kito cubo dulu, cek. Tu sia nan ka malamarnyo, cek. Ah, bialah ambo malamarkan, cek. Pai Siti Sarah ko malamar Siti Hajir ko untuak istri suaminyo nan kaduo. Lai talok dek Ibu tu? Nah, lah batamu jo Siti Hajir ko. Nyo lamar jo pantun, pantunnyo bahaso Mesir, ndak dapek dek ambo. Kito pindahan se ka bahaso Minang. A kato Siti Sarah ko malamar. Sutan Saidi Padang Tarok baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dadi bukik duo. Oi, diak kanduang Hajir, intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Mau ndak kamu saya lamar untuk jadi istri kedua ayah angkatmu? Mandanga itu takajuik Siti Hajir ko, Pak. Baitu-baitu sakeceknyo sudah takajuik tu lah. Kalau model itu anak ibu dicarian jodoh, tu tando kamuahnyo tu. Lai tahu ibu tu. Tapi kalau manangihnyo ndak amuah tu doh, jan dipaso. Iya kan? Ruponyo Siti Hajir ko atinyo lah di dalam lo. Nyo baleh lo pantun ko jo bahaso Mesir, ndak lo dapek di den. Ya kan? Kito pindahan ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana kakak manembak. Manembak indak jo piluru, Kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo. Kak, sabananyo lah lamo di ambo tacinto nak basuami rasul. Tapi ndak ado rasul salain dari Ibrahim, ayah angkek ambo. Jadi ayah angkek ko buliah nikah jo nyo. Tapi ambo takuik kakak ka tasingguang, kok berang kakak beko, sabab baliau suami kakak. Kironyo kakak bana kini nan ka maagiahan ka ambo. Kurang laweh tapak tangan jo kain saruang ambo tampuang, Kak. Lah lamo di ambo tacinto untuak basuami Nabi Ibrahim. Tarimo kasih yo, Kak, kakak mau berbagi cinta dengan saya. Ya kan? Ha, nikahlah Siti Hajir. Baitu Nabi Ibrahim nikah jo Siti Hajir, nyo ulang mandoa baliak. "Rabbi habli minas salihin." Beri saya anak yang saleh, ya Allah. Dapek, dapek. "Fabasyarnahu bi ghulamin halim." Diberi anak yang penyantun. Apa tandanya? Ari Rayo Haji, padahal Nabi Ibrahim ko lah banyak bakorban sapi, kambiang, nan sakali ko diuji dek Allah. Untuak anak ko nan ka dikorbankan itu nan disuruah dabiah. Iya kan? Ah, kecek Nabi Ibrahim ka Ismail ko, "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah, inni ara fil manam, ayah melihat dalam mimpi, Nak." Apa yang ayah lihat? "Anni azbahuka, rasanya ayah diperintah menyembelih engkau untuk korban Hari Rayo Haji tahun kini. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, Nak?" Dek anak ko anak saleh diminta, Pak. Ah, jawabnyo, "Qala ya abatif'al." Ayah, karajokanlah. Ma tu'maru, sasuai jo parentah Allah. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Insyaallah saya sabar menerima kenyataan ini. Jadi, apak kok minta anak, jan anak jadi bupati minta lo. Jan anak jadi gubernur, jadi pejabat, anak saleh. Kok jadi bupati anak apak, pinyo saleh. Tu ndak ka korupsinyo tu. Kalau jadi urang panggaleh, nyo ndak ka mangicuah urang mambali. Kok jadi pengusaha, akan jadi pengusaha yang jujur. Kalau dapat anak saleh. Amuahnyo didabiah, Pak. Ambo, anak ambo nan nomor tigo tu nyo pagarah, Pak. Iya kan? Awak ko nyo pagarah tu. Ha. Kuliknyo itam, Pak. Tapi nyo gagah. Mungkin kalau ka didabiah ko, bialah pagarah nah awak jo nyo, ndak amuah. Namonyo si Patli, tingga Jakarta. Patli, iyo ya. Untuk Hari Rayo Haji bisuak, Patli kecek Allah ka didabiah untuk ganti jawi. Baa pandapek Patli, ceh. Inyo ndak ka bangih mungkin doh, Pak, tapi inyo baliak, ane tong ko ka ambo baliak. Ya. Ayah ka lai gapuak jo. Umua ayah lah 72, lah patuik mati jo. Ko ayah se didabiah, Pak. Aja wek, Pak. Iya kan? Iya kan? Sadang salat se disuruah anak kini lai mada, apo lai ka didabiah. Iya kan? Ah, karena ketulusan hati Ibu Sarah tadi mengizinkan suaminya beristri lagi, urang sabar tu baa kecek Allah, "Innallaha ma'as sabirin." Allah itu beserta orang sabar. Mako inyo dijadikan dek Allah baliak haid. Iya kan? Setelah haid tu, kemudian dia subur. Bergaul dengan Nabi Ibrahim, dapek anak. Sia namonyo? Ishak. Ishak ko baranak dapek Yakub. Yakub baranak dapek Yusuf. Ah, begitu orang sabar. Jadi, ibu sabar selah kalau suami babini ciek lai. Jan banyak na curito. Lai tadanga dek ibu tu. Urang sabar tu dicintai Allah. Nah. Atau suami ibu ko ndak ado balanjo ibu kurang doh, tapi inyo lah babini. Taunyo ibu lah kudian, curitonyo inyo lo magiah tahu. Nyo ka pai ka Makkah, pai umrah. Ya kan? Ha, jadilah diantaan awak ka pesawat. Ha, tu nyo paguik awak. "Bu, maafkan uda yo. Kalah bamaaf-maafan awak taruih di rumah mah. Ado kasalahan uda ciek nan alun uda akui salamo ko. Uda dulu kan karajo kapalo dinas. Acok kalua daerah. Ya kan? Uda ndak ado basalingkuh jo wanita lain doh. Cuma uda nikah ciek di Jambi. Duo anak uda sinan padusi, lah baminantu lo uda kaduonyo. Adinda kan lah takicuah, se ndak tahu. Kini supayo aman uda di Makkah tu, maafkan uda yo," cek. A kok ado laki ibu co itu nyo mintak maaf, lai ibu agiah? Jan galak lai. Ka dipangaan lai. Inyo lah baminantu lo. Lah balaki lo anaknyo tu. Balanjo awak indak lo kurang salamo ko doh. Kalau ambo padusi, basyukur ambo mah. "Da, tarimo kasih yo, Da. Uda lai babini tu, ambo nan takuik Uda bazina. Kalau lai babini tu, Uda ndak baa doh, Da. Tarimo kasih gadang yo, Da." Baitu. Salamo ko ambo sorang sajo Uda palosoh. Kini lah ado duo jo bini Uda tu. Iya kan? Ah, orang yang mau sabar, orang yang mau pengertian, walaupun selama ini ada berdosa, ah, dosa itu diminta kepada Allah dengan minta ampun. Itulah ayat nan ambo bacoan tadi, Surah Ali Imran ayat 133. Masalah minta ampun ko, Pak, dek ka paampunnyo Allah ko, inyo nan maingekan, Pak. Kok ado awak nan lupo, nyo ingekan. Apa artinya wasari'u itu? Oi manusia, bersegeralah kamu mohon ampun kepada Tuhanmu. Kok lupo awak, Pak, Allah nan maingekan dalam Surah Ali Imran tu. Kalau indak lupo minta ampun dah. Baco sambia duduak tu, "Astagfirullah wa atubu ilaih, astagfirullah wa atubu ilaih." Ya kan, dalam hati apak salah, pi ikhlas. Kenapa Allah mengingatkan kita bersegera? Awak kini ko ndak ado nan panjang umua doh, Pak. Ya kan? Jadi, andaknyo malakik awak mati, doso awak sadonyo lah diampunkan Allah. Ya kan? Dan tanda-tanda kematian itu ada setiap bulan. Nabi Daud, Pak, pernah dikunjuangi dek malaikat maut, takajuiknyo. "Ka mati ambo lai?" "Alun." "Jadi ambo kagum jo engkau sabagai nabi. Di ingin ambo mancaliak engkau dari dakek. Di pantas engkau dikasihi dek Allah. Engkau punya nafsu tidak sama dengan malaikat, tapi kamu lebih taat dari malaikat." Ah, itu salah ciek aja Nabi Daud. "Ah, kalau tibo jangko ambo ka mati, nanti agiah tahu ambo ya." Jadi, kecek malaikat maut. 10 tahun ndak tibo-tibo malaikat maut ko ka rumah Nabi Daud. Lah tibo jangko ka mati, ah, baru tibonyo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Baa kaba, malaikat maut?" "Lah tibo jangko ambo mati." "Alah, ari kini ko," kecek Allah. "Lah siap engkau. Tapi dulu bajanji ka maagiah tahu." "Ndak ado agiah-agiah tahu doh," cek. Hanyo suruah bacamin dek malaikat maut ko. Dicaliak muko dek Nabi Daud di camin lah samo jo taruang bawok. Muko wak lah karinyuik. Ibu nan umua 60 ko caliak lah, jan babadak jo lai. Ya kan? Lah bantuak taruang bawok tu mah. Iya kan? Nah. Nyo caliak abuaknyo lah putiah sadonyo. Nyo liek giginyo lah tangga. Yang kamu lihat di kaca itu, Daud, itu tanda-tanda. Adek Daud nan kini lah putiah rambuiknyo, nyo cat baliak. Padahal itulah peringatan Allah. Iya kan? Ha. Padusi nan manang kayo, pai nyo operasi wajah ka Jakarta, eh, ka apo, ka Amerika. Nyo lah 65, lah rusak bantuak tu. Nyo ingin awet baliak. Iya kan? Pai ka Amerika, pitih laki banyak. Iyo rancaknyo baliak sinan tu, Pak. Bantuak urang umua 30. Ari ka ari rayo, pambantunyo pulang sadonyo. Tapaso inyo mambaka sarok. Ndak takana dinyo wajahnyo ko dari plastik. Mandakek ka api angek tu, layu muko tu sadonyo. Jadi, awak lah ditakdirkan dek Allah bauban tu padia salah lai. Tando awak lah gaek tu, ciek lai di perusahaan se tahu, Pak. Di ma awak karajo, umua 56 nyo pensiunan. Pegawai negeri 58. Kok lai sampai awak eselon 2, 60. Dah amuah urang makai lai, Pak. Ambo 56 tu lai. Perusahaan se tahu baso awak lah gaek. Iya kan? Nah. Jadi, ndak usah diubah-ubah bantuak ko. Dibarasiahan iyo. Iya kan? Dibarasiahan iyo, lah panjang rambuik, lah tatuik talingo, dipotong. Iya kan? Panjang sisunguik awak, iya kan? Jangguik se ka dipanjangan saketek, ah, ko dianon jo pisau. Iya kan? Kok busuak baun diagiah katiak Rexona. Itu namonyo memelihara. Pi maubah ciptaan Allah dari nan putiah jadi itam baliak jan. Iya kan? Michael Jackson, Pak, kuliknyo nyo ubah. Ndak lamo sudah tu sakik-sakik kulik tu. Merah-merah badarah sudah tu mani. Awak jaleh itam nyo saruanyo nyo jadian dek Allah diubah putiah. Apak nan itam ko bisa putiah. Pabilo? Kalau lai masuak sarugo. Masuak sarugo tu ndak ado urang itam, Pak. Urang negro tu putiah sarugo tu. Tinggi 60 meter. Kulik putiah rancak sarupo Nabi Adam. Wajah 25 tahun, cubo bayangkan, Pak. Urang gaek-gaek ko ndak ado di sarugo nanti. Dimudoan dek baliak. Apak nan lah bagigi palsu kini, ya, nan lah makan kacang goreng batumbuak di tampuruang sayak tu, dek ndak ado gigi pangunyah lai, ah, bagigi baliak nanti. Jadi, nan singkek-singkek ko badan, nan itam-itam ko saba sajolah. Asa masuak sarugo nanti putiah, jan kini diubah. Ha, tapi kalau kami nan itam ko masuak narako, Pak Ustaz, oh, tambah kaliang lah jadinyo. Ya kan? Tapanggang di dalam. Ya kan? Nah. Apa kata Allah? Karano umua awak pendek, disuruh awak basugiro minta ampun. Nan kaduo, mati indak bisa diprediksi. Indak sakik, mati. Sakik lamo, bisa sehat. Sadang kuok, bisa jo urang mati, Pak. Nyo kuok tu. Ha. Ya kan? Indak amuah muncuang ko batauik lai. Sudah tu angok sasak, ha, mati. Lah banyak lo tajadi, Pak. Jadi, Apak, kalau kuok, jan diangkek tangan ka ateh, kan ado urang kuok tu. Ah. Kalau kuok tu pokok muncuang agak saketek, se muncuang bukak. Tahan tu. Ha, pokok muncuang tu. Kan? Semuanya ada adabnya bagi Rasulullah. Nah, jadi karena mati kita ndak bisa diprediksi, Allah menginginkan kita tu barasiah mati. Mangkonyo suruh segera minta ampun. Nan katigo, Allah tu cinto jo awak. Awak dilahian barasiah, badoso di dunia dek bagaluik jo dunia yang penuh tipuan, kok mati baliak barasiah pulo. Itu kandak Allah. Mako disuruh kito minta ampun. "Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum." Kalau awak lah diampunkan Allah, doso-doso lamo tu awak lah minta ampun, ndak dikarajokan doso nan samo, kito isi jo amal saleh, ya kan? Nyo pangan awak dek Allah sudah tu. "Wa jannatin arduhas samawati wal ard." Dimasuakan awak ka sarugo. Diagiah tahu lo, bara laweh sarugo. Awak mambayangkan, bapak-bapak, kaum muslimin, dunia ko kan makin sampik dek manusia. Iya kan? Sarugo tu nanti lawehnyo, Pak, dek nyo ka manampuang urang banyak nan lah mati sajak dulu. Urang mati sajak dulu tu kan ado lo nan masuak sarugo tu, ado lo nan masuak narako. Mako sarugo tu kecek Allah, "Wa jannatin arduhas samawatu wal ard." Tambah laweh langik jo laweh bumi. Langik jo bumi beda, Pak. Langik tu bara? Sab'an syidada. Sab'a samawat. Tujuah lampih lah langik. Langik nan katujuah labiah gadang dari langik nan partamo. Dikumpua langik nan tujuah tu, ditambah jo bumi, salaweh tu sarugo. Diperkirakan oleh ahli astronomi, sarugo nan salaweh tu, kalau ado ingin mangaliliangi jo kandaraan, kendaraannyo harus sacapek cahayo capeknyo. 300.037 kilometer per detik. Ndak per kilo doh, Pak. Ndak per jam doh. Per detik. Kecepatan kendaraan yang secepat cahaya, 3.337 kilometer per detik. Ah, kendaraan nan sakancang tu dibuek, dikaliliangi sarugo jo kendaraan tu. Baru selesai 30 miliar tahun. Lai mungkin urang disuruah sopirnyo tu. Ko kandaraan sacapek cahayo lah sudah, waang lah jadi supir, ang kaliliangi sarugo jo kandaraan ko. Lai mungkin? Lai mungkin? Umua manusia 60, 70 tahun nyo. Mangaliliangi sarugo tu jo kandaraan sacapek cahayo 30 miliar tahun. A nan ka Apak baco mandanga curito ko? A nan ka Apak baco? A nan ka Apak baco? Allahu Akbar. Isi sarugo tu, Pak, ndak sabanyak isi narako doh. Dima Ustaz tahu? Isi narako tu banyak. Kecek Allah dalam surah Al-A'raf, ya kan? "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Akan Kami penuhkan neraka itu dengan jin dan manusia. Jadi, urang labiah banyak masuak narako dari masuak sarugo. Ah, urang nan ka masuak sarugo, nan ka masuak narako tu ndak awak kini sajo, Pak. Urang nan lah iduik sajak Nabi Adam. Alah bara lampih-lampih tulangnyo di tanah, Pak, takubua. Itu diiduikan sadonyo baliak. Jadi, ndak bagarah kito bakumpua di mahsyar doh, Pak. Sadang di Arafah sajo awak pai haji, Pak. Iya kan? Ndak tangguang rami urang. Bara tu nyo? Ya, sekitar 3 juta, 4 juta tu. Iya kan? Iko manusia sajak Nabi Adam sampai manusia akhir zaman. Ndak sorang jo nan tatingga, nan lah mati tu, bia mati ketek, mati gaek, mati bujang, mati mudo, mati sadang karajo, mati sadang manjalo, mati sadang mamanciang. Semuanya itu dibangkitkan oleh Allah. Rami ndak nanti di mahsyar? Rami. Ah, ciek-ciek ditimbang, coba bayangkan. Jadi, apak nan kayo siap-siap sajolah diisap lamo, Pak. Siko ko apak gadang ati apak kayo kini, toko sakian, kobun sakian, oto sakian, oto gadang, rumah gadang, bini gadang. Iya kan? Awak gadang sati. Siap-siap untuk berat dihisab di akhirat nanti. Jan kalamaan se banyak arato di dunia ko ka sanang awak, ndak. Baju se banyak, Pak, harus apak sadakahan ka urang nan tak tapakai. Ya kan? Karena semuanya boleh dipakai sesuai kebutuhan. Ah, kini lah banyak urang kayo ko nan sadar, Pak. Banyak pitih ko takumpua nyo buek se musajik sorang. Ah, banyak di Sumbar, Pak. Banyak. Kan tu ah pitih tu, cak dibuek musajik. Jadi, banyak kita yang belum yakin kecek awak di Tualang ko kampuang asli awak. Iko awak marantau siko, bukan siko kampuang awak. Kampuang awak di akhi, iko iduik samantaro di akhirat, di akhirat iduik salamonyo. Caliaklah ujuang-ujuang ayat Allah tu, Pak. Khalidina fiha. Kalau dunia lai ado khalidina fiha? Ndak. Wa ilaihin nusyur. Kamu akan kembali kepada Allah. Itulah dunia. Ndak ado kito nan ka tatap di Tualang tu. Mati. Urang mati ko, Pak, dek seronyo mati, ndak ado nyo pulang sakali ari rayo tu. Ado urang di Tualang ko ari rayo pulang nyo baliak nan lah mati tu. "Assalamualaikum," cek di laman. Tu iduang sumbek jo kapeh. Nyo bao kain kapan tu. "Alah buek kue," cek. Mungkin lari bininyo mungkin. Iya kan? Nah. Iya kan? Abarak ka rami urang batimbang nanti. Apabilo ka salasai manimbang, makanya karena panasnya matahari di mahsyar itu, urang nan tak beramal saleh, nan mambuek doso se, paluahnyo darah, taganangnyo dalam paluah tu sarupo taganang di batang aia. Ado nan sampai lutuik, ado nan sampai pao, ado nan sampai lihia, ado nan sampai iduang. Tapi urang tiok manjua sawit, nyo agiahan ka fakir miskin sabagian. Ya kan? Itu sadakahnyo tu malinduang inyo, ndak kanai panehnyo doh. Mangkonyo inyo ndak bapaluah. Lai tadanga dek Apak mau ngecek tu. Jadi apak nan bakobun tu jan dilapia se pitihnyo tu surang. Ko karajo manuka-nuka oto se, maambiak sawit, tuka oto baru. Iya kan? Basadakah ndak ado, bainfak ndak ado, bazakat ndak ado. Iya kan? Awak nan rugi nanti. Sarancak-rancak oto lai dibawo, bisa mati, awak mati bisa dibawo? Eh, ndak. Ado urang kayo, Pak, sajak pagi ambo lah datang ka rumahnyo, nyo mati. Bab itu, urang tu urang kayo pamurah. Iya kan? Nyo mambuek musajik. Ha, kalau mangaji ustaz ka musajiknyo tu, Pak, lah diagiah balanjo pambali minyak Honda dek pangurus musajik. Apak nan punyo musajik tu ado. Ha, nyo tambah lo honor ciek lai tu. Pitihnyo pitih baru-baru sajo, Pak. Badariak-dariak dalam sakunyo tu. Ha, tu nyo suruakan ka saku awak. Dicaliak di rumah beko duo kali amplop musajik tu labiah banyak, Pak. Ah, tapi kutiko nyo mati tu, Pak, oto Alphardnyo duo, putiah ciek, itam ciek. Ambo intai sudah disalatan, kecek ambo ka naiak Alphard tu. Indak, naiak ambulan. Alphard tu mairiangan sajo, nan di ateh kaluarganyo. Jadi, Alphard tu bisa apak pakai kutiko apak iduik. Kalau lah jadi mayik, naiak ambulan. Ado carito ciek lai, mau apak mandanga? Ayam batanyo ka amaknyo, "Mak," kecek ayam, "manusia tu banyak nagalanyo. Profesor, doktor, insinyur, SH, MH, MPd, MM. Awak ayam se namo awaknyo, Mak." Baa tu. Galak induak ayam ko. "Saba se lah, Nak. Manusia tu kutiko iduik galanyo banyak. Ado nan urang Minang nyo, nyo ustad, namonyo Ristawardi. Itu galanyo Datuak Marajo nan Batungkek Ameh, atau Golden Stick. Tapi kutiko nyo iduik tu nyo kecek ayam. Kalau lah mati, alah bamandian mayik tadi. Alah basalat mayik tadi. Pabilo ka bakubua mayik tadi? Ah, mayik se namo awak lah, Pak. Ilang profesor tadi. Tapi kalau ayam lah mati, ado ayam geprek, ado ayam lado ijau, ya kan? Ha, ado fried chicken. Ado ayam babali namonyo, ado ayam kecap manis, ya kan? Ha, ini Bapak, banyak gala ayam ko setelah mati. Nan kaduo, gala banyak ko, Pak, indak sadonyo batua doh. Ado nan nyo bali se gala tu, Pak. Dek pitihnyo banyak, nyo ndak kuliah doh. Ndak kuliah, datang agak duo kali. Nah, ko nyo lah doktor lo. Iya kan? Ado lo nan palsu bana. Ha. Lai amuah Apak mandanga curitonyo? Lai. Ado namonyo urang Sicincin di Pariaman. Namonyo Sabirin. Sia namonyo? Sabirin nyo karajo di kantua camaik, mambawa oto camaik. Ya kan? Dapek golongan satu, ijazah SMP, pi lah tangkek jadi pagawai. Pulang mamaknyo di Jakarta. Tu tahun 80-an, Pak. Mamak ko tahun 80-an tu kan apo nah Tanah Abang. Pusat grosir, kalau kini lesu, Pak. Sajak Covid lesu, urang manggaleh online. Jadi ekonomi ko, Pak, samo jo roda baputa. Kadang-kadang di ateh, kadang-kadang di bawah. Samo jo roda, baputa. Kadang-kadang awak jatuah asok, malambuang ka udaro. Kadang-kadang jatuah tapai, takadayak tibo di bawah. Iya kan? Ha. Di ma ang karajo, Yuang, cek mamak. Awak sopir camaik, Maniang, cek. Pabilo ang ka kayo tu, Yuang? Jadi pagawai tu ndak ka pernah kayo tu, umua panjang rasaki bagaan, cek. Abih bulan kali lobang, tibo bulan timbun lobang. Cak manggaleh ang jo Mak Uniang pasal Tanah Abang lah, cek. Pailah, tapi elok-elok minta berhenti dengan hormat. Ha, kalau selesai surek bantiang tu, ha, pai ka jatah je. Taruih ka rumah Mak Uniang, cek. Iyo, Pak, diraso tabayang dek nyo itu. Minta berhenti hormat, pai Jakarta. Ndak sampai 10 tahun doh, Pak, bakambang galehnyo tu. Kayonyo dari Mak Uniangnyo tu. Nyo bali rumah di Pondok Indah. Pondok Indah tu di Jakarta Selatan, basubalahan jo Pondok Pinang. Nyo caliak rumah urang sinan, namo Profesor Doktor, Profesor Doktor. Awak namo Sabirin se. Kan? Ndak ado galar. Iya kan? Untuak manjago gengsi, nyo buek papan namo dari nan kuniang sarupo di Madinah tu, ah. Buek namo, DR Sabirin MSc. Nyo gantuang lo di pintu rumah tu. Iya kan? Jadi, ayahnyo jo induaknyo pai ka sinan. Tibo sinan, nyo pencet bel di adiaknyo. Rumah pakai bel mah. Kalau dahulu awak kan batuak se dalamannyo, Pak. Ah, itu se ganti bel. Iya kan? Kalua si Birin, "Iko ndak rumah Ajo ang ko doh, Yuang?" "Iyo, Yah," cek. "Ajo ang kan ndak ado doktor ko doh," cek. "Namo Sabirin sajo," cek. "Iyo, Yah," cek. Ha, lah masuak adiak ko ka dalam jo ayah ko. Tibo dalam basuo Sabirin. Tu nyo, memang nyo lah apo, Pak, urang banyak pitih. Bagagah. "Yuang," takaja se ayahnyo ko batanyo, "kuliah ang salamo Jakarta ko, Yuang? Ma lo bisa urang tamaik SMP kuliah, Yah?" cek. "Urang kuliah tu tamaik SMA," cek. "Tu nilainyo nan rancak lo," cek. Iya kan? "Abang ko doktor," cek waang, cek ayahnyo. "Iko DR ko ndak doktor ko doh, Yah. Di sini rumah. Sabirin, MSc, mantan sopir camat." Jadi urang bagala-gala ko jan picayo nah, Pak, sadonyo. Ado MM, Malin Marajo. تقبل الله منكم، منا ومنكم. تقبل يا كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.